puila na chini kokto mathumna na belakena hambai tini ojarawo ang tini ani amsaini Dakin Portobello Village Communication Khobjak chini khengra kamiwo khoroksa chini yongbrui sukjaya bini nawa bini bosaibo krui te bini bosala chalarabo krui bo khorsa randijuk sukjaya jefru election campaign phaifor angbai malai langka te bini nokungang check hene mani bini kagos robo APL te bini ration card by APL te bini mantha software robo kun manje ene bage bo belai odom khlaijak apur bono ang naisigai an bokha chongai thamani tongo ang bono subana ni hinai te bono ang nok tangrenai te bini APL no bo BPL khlaina bag ang chini je tuidul tongnai o barjan tui tongnai no bang request khlainai tei ang puila salary mamani o habano ko habai o salary na ang bono dina hina bokha chongai thangmani tongo tei tini ang bono phai o salary na ang bono ya farfaikya ani salary no tei oboni agulo te khoroksa chini jibu khoro khorosate same no bahai no randi je bin basabote kya bukri bos haichu no mukhatam phalcha ja o bin bo same no bin ration card APL bono no bele wana ka bono bo jibro koksa ka bin khuni kokro khna ka bin jing jan kon khna ka ang bele na khasa ka oma hai borok tabu sing jing jan kologi tang ko pia ba bono naikol na kya bukri pia ba ang abor bakhasong thangmani tongo jefora ang sugana oma hai borong ka ang basawan hine eke tini oma hai kan puila salary mamani bono ang je mamana half half klai tini bono ri na hini ang korman